ဘာစာမျက်မှန် ဒေါသထန်၍ ဘေးရန်အပြင်း သန်ချေခြင်းနှင့် ကြိုးကွင်းဘန္ဓ တွေ့လှကမူ၊ မောရသုတ်ပင် ပရိတ်ဝင်ကို ကြည်လင်ယိုကျိုး ရှိခိုးပြုလျက် နေထွက်နေဝင် ရွတ်တုန်ဆင်လော လို့ဆိုတဲ့အတိုင်း အချုပ်အနှောင်ဘေးမှ ကင်းဝေးစေရန် မောရသုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Pūrentaṃ bodhisamphāre nibbattaṃ morayoniyaṃ, yena taṃ vihitā rakkhaṃ mahāsattaṃvānesarā, sirassaṃ vāyamantāpi neva dakkhiṃsu gaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā veragū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayaṃ cakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā veragū sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ ဟောရခတု။ Morasuttaṃ။ မောရသုတ် ပရိတ် ဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတု မကံ ပရိတ်တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညသည့် မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhatu ကိုယ်လည်းကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ အချုပ်အနှောင်များစွာ ဘေးကင်းကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။